Haia, Llyrs yma, jyst i roi diweddariad i chi ar ôl wythnos neu 5 diwrnod gwaith o waith adnewyddu. Dyma'r stafell wely, mae hon ar hyn o bryd fel gwelwch chi'n storfa. Mae yna stwff ar gyfer y stafell molchi, mae yna handles drws y pethau wedi cyrraedd yma. Tipyn o waith i wneud mewn fan hyn, ond mae yna dipyn o waith wedi wneud mewn fan hyn yn yr ystafell molchi. Hon yw'r stafell sydd wedi dod fwyaf parod ar hyn o bryd. Oedd rhaid i gadw'r step mae fan hyn oherwydd oledd y bibell wastraff. Felly mae'r tŷ fach a'r sinc i'w gosod lan fan hyn. Ni wedi symud pethau rownd, wedi gwthio'r bath lawr fan hyn. Hapus iawn gyda'r bath a'r tails. Mae'r gawod newydd mewn, fel y gwelwch chi. Angen i chysylltu ddyn iawn eto, ond mae'n edrych yn eitha da. Mae'r plaster dal i'w sychu yma, ond deithio nhw gyda amser. Nithon ni ddarganfod bod yna ddŵr yn gillio yma hefyd, ond ni'n credu erbyn hyn bod wedi datrys hwnnw oedd yn ymwneud â bibell wastraff y peiriant golchi yn y gegin. Felly, na'r stafell molchi, wedyn ni drwyddo i'r gegin, a sylwch chi bod y gegin wedi mynd. Ni wedi tynnu'r unedau mas. Y bwriad yw rhoi'r gegin nôl mewn wythnos yma, neu wythnos nesaf. Cadw'r yr un math o drefn oedd o'r blaen, sinc fan hyn. Ni wedi goffod newid chydig i roi'r peiriant golchi fan hyn, fel bod yn agos at y dŵr. Wedyn ni wedi rhoi socket trydan newydd mewn fan hyn, ac wedyn ni'n symud hob y pethau chydig nes lawr. Ni'n bwriadu rhoi neu cysylltu yr extractor fan hyn a'r extractor tu fas, fel bod yna le i'r air gan i glanhau ac yn gweld bod unrhyw wynt coginio beth yma mas yn syth. Ac wedyn dyma'r gegin fel mae'r hyn o bryd yn yr ystafell fyw. Mae yna ddoi worktop fan hyn, 3 metr o hyd, oedd yn dipyn o sport cael hynna mewn, ond lwyddo ni yn y diwedd. A fan hyn, welwch chi, mae nhw wedi dechrau'r gwaith o adeiladu y cypyrddau gyfer y gegin. Felly mae'r cypyrddau gwylod, mae'r cypyrddau wal hefyd. Felly dyna ni'n fras, mae wedi bod yn wythnos brysur. Fi wedi gwneud llawer o'r gwaith yn unan, ond mae pethau'n symud mlaen, popeth yn dod i drefn. Mae yna waith trydanol, waith plymio, mae yna waith nwy i wneud, gwaith addurno, carped newydd, glanhau'r lloriau, ond mewn 2-3 wythnos ar y mwyaf gobeithio byddwn ni'n benni.